Takemichi felicita a Hinata por ayudar a una mujer mayor a encontrar un asiento, recordando lo mucho que ha crecido desde sus días de escuela secundaria. La madre de Hinata cuestiona su relación, haciendo que Hinata le pida que se vaya, mientras que nuestro campeón está confundido por el repentino giro de los acontecimientos. Hinata comenta sobre nuestro protagonista actuando de forma más vieja, sugiriendo que quiere aprender más sobre él mientras se dirigen al techo para ver los fuegos artificiales. Se sorprende al ver a Naoto en el techo,